Wainhira ita ajuda ema, wainhira ita sai fasilitadór ba ema. Aleluias. Maromak hanesan tau iha ita haksolok ida. Furak loos. Kapás tebetebes. Tanba Bíblia dehan, di'ak liu ita fó duké ita simu. Wainhira ita fó, wainhira ita tulun, wainhira ita fó apoiu, wainhira ita enkoraja, ita sente haksolok liu duké ema ne'ebé simu ajuda husi ita. Ha'u sei aprezenta pontus balu ne'ebé iha Bíblia mós ko'alia kona-ba ema balu ne'ebé lakohi sai fasilitadór, rejeita, sira lakohi ajuda, sira lakohi tulun. Ita haree to'ok iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 2 ba oin. Wainhira Jesus hala'o ministériu iha sidade ida naran Nazaré. Sidade ne'e simples loos. I wainhira Jesus komesa hala'o ninia ministériu iha fatin balu, balu rejeita Jesus. Tanba saida? Sira la fiar ba Jesus. Tanba sira hatene katak Jesus mai husi sidade ida simples loos, Nazaré. Sira hanoin, apakah buat di'ak bele mai husi Nazaré? Ita haree to'ok, sira halo diskriminasaun ba sidade Nazaré. Sira hanoin katak husi sidade Nazaré labele iha buat di'ak ida. Depois mós ita haree to'ok iha kedua Timóteo kapítulu 4, versíkulu 10. Istória ida-ne'e kapás loos ko'alia kona-ba apóstolu São Paulo. Nia manán ema ida ba Jesus naran Demas, ou Dimas. Nia manán Demas ba Jesus. Nia treina Demas, nia ko'alia kona-ba Jesus, planu salvasaun nian, maibé derrepente apóstolu São Paulo enfrenta persegisaun. Ema kritika, ema baku, ema ko'alia buat barak. I iha tempu ne'ebé difisil loos ba apóstolu São Paulo. Apóstolu São Paulo ninia dixípulu Demas.